Bamba Mass TV. Subscribe for more. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alamaa Mansa Tallaa ye n tanka Seytaani la marsaroo ma, aniŋ a la tilimbaliyaalu niŋ a la hadamadiŋolu ka n sondomoolu jawuyandi ɲoo kaŋ. Alamaa Ala ye n bee kiliŋ kiliŋ niŋ a sondomoo kuu fo a si n tanka Seytaani ma ɲaameŋ. Baadiŋolu, ŋa nataaloolu le je i be janjaŋ kaŋ social media, meŋ keta n na uncle ti, Uncle Yankuba Colley, former mayor of KMC. A mulunta n fee, a be saasaariŋ ne. N naata audio jamaalu lamoyi, moolu ka kumakaŋolu mennu fo Uncle Yankuba Colley ma. A ye n niyo kuyaa, a ye n balafaa, a ye n sila. N na bankoo, n taara n buloo ka taa ɲaameŋ. Moo wo moo mu misilime diŋo ti, niŋ a maŋ i sila, woto i la dankeneyaa dasata le. Ntolu ko ntolu la bankoo, misilime bankoo le mu Gambia. Bari Gambia, n ka kuu koroosi niŋ ŋa tententa. N na sali ɲoo kaŋ jaamaŋo kono, a nafaa miŋ a dooyaa la. N bee ka sali jaamaŋ kiliŋ, n bee ka Ala le batu, anduŋ n bee ko n na ŋaniyolu ɲanta ke la kiliŋ ti le, puru ŋa bankoo ɲiŋ samba. N si n na political difference soto noo, wo nte kasi ti. Bari kuuraŋo mu feŋ ne ti, Ala le ka a laa moo kaŋ. Moo buka kuuraŋo saŋ. Moo jikoo kuriyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ Ala ye kuuraŋo laa i kaŋ, misilime diŋo bee ɲanta le ka duwaa i ye jaati kendeyaa la. Kuuraŋo a buka saŋ. Baadiŋolu, a ka munta le niŋ moo faata doroŋ, feŋ ne mu a te baayi la. N be duniyaa kono, baluwo niŋ saayaa le mu, jaati kendeyaa niŋ kuuraŋo le mu, fankamaayaa niŋ fuwaareyaa le mu, feŋ wo feŋ a fula le mu. Ali ye feŋ wo feŋ je, ntolu bee be kendeyaa kono bii, meŋ be ke la saama n maŋ feŋ loŋ. A londoo te ntolu doodoo bulu. Woto dukare ali m bee, mennu bee ka kumakaŋ koleŋolu fo, waraŋ kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiiɲaa. Dukare ali ali la kumoolu bondi, ali ye i murundi. Ŋa ali daani. N be kamfaariŋ ɲoo kamma le, tooɲaa le mu. Moolu ye tilimbaliyaalu ke moolu la, tooɲaa le mu. Moolu ye tilimbaliyaalu faasaa le, tooɲaa le mu. Bari niŋ luwaa maŋ laa noo i kaŋ, mansakundaa la jenkoo kamma la, n maŋ Uncle Yankuba fo de. Moo wo moo le mu, niŋ a ye tilimbaliyaa ke Gambia diŋolu la, luwaa maŋ laa noo a kaŋ mansakundaa, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la jenkoo kamma la. Dukare ali ŋa wakiili noo, ŋa muɲa, ŋa a dunoo dii Jallaŋ wa Ala, subhanahu wa taala. A maŋ diyaa de. Bari i ye feŋ wo feŋ dunoo dii Ala la doroŋ, Ala ye wo dunoo taa le. Ali n kana soŋ ŋa n faŋ bula Seytaanoo bulu, a ye taa kutu n na. Seytaani a la hamoo mu ɲiŋ ne ti, puru ka hadamadiŋolu ke kuŋolu seyindi ɲoo la. Bari n si ɲiŋ loŋ fanaŋ ko meŋ wo meŋ laata Uncle Yankuba Colley kaŋ, a si laa noo ntolu kiliŋ kiliŋ na bee kaŋ ne. Moo wo moo, i maŋ tambi a la, i te tambi noo la a la, i maŋ sii a ti, i la naafulu maŋ a sii ma, i la kendeyaa maŋ a sii ma, i la kuriyaa maŋ a sii ma. Saasaa, wo mu saasaa doroŋ ne ti, Ala le ka saasaa laa moo kaŋ. Woto ali n kana soŋ kamfaa, Seytaani la baaroo le. Ali n kana soŋ a ye n duŋ kuu to, meŋ ye a loŋ ko moolu la kooroo be ke la ntolu ye sewo le ti. Hani, ntolu lafita Gambia kendoo la. Niŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be tilimbaliyaa faasaa kaŋ, i ye latewo soto, n si meŋ noo doroŋ ŋa duwaa i ye Ala ye i so jaati kendeyaa la, ŋa i muru politikoo kono, ŋa i buutee politikoo kono, tiliŋo la siloo la. Ko n nana ŋa APRC buutee le tiliŋo la siloo la. I naata niŋ palanteeroo le, i jompita, i naata i ye n na moo kurumbomo, bayiri i ye a loŋ ne ko wo, a be temboo meŋ to, ko a be konkoriŋ. Adama be konkoriŋ, sambu kuukaa le mu, waraŋ demboo laayilaa le mu, a ka i bula wo le kono. A be konkoriŋ. So, i ye a kutenteŋ mee, i ye a kadu buŋ kono, i ye a taa n bulu. Fine. Ali ŋa ntewo siti, ŋa a taa koteŋ, ŋa Adama naa itolu bee boyi. Ko ŋa Yaya Jammeh boyindi ɲaameŋ. It's as simple as that. Bari wo kana tinna ŋa ɲoo koŋ. Ŋa doolu moyi, wolu niŋ Yankuba be nuŋ kafu kiliŋ ne, APRC. Yoo, i ka kumoo doolu fo, wolu maŋ ɲiiɲaa. Ali ŋa n hakkiloo tu. Saasaa le mu ɲiŋ ti, a si laa noo ntolu kiliŋ kiliŋ na wo kiliŋ kiliŋ na kaŋ ne. Any of us. Woto ali ŋa duwaa Alamaa, Ala ye Uncle Yankuba Koli Sowe jaati kendeyaa la. Because Uncle Yankuba Koli, before a ye duŋ politikoo kono, a ye polisiyaa ke le 1982. A ye Gambia serve le up to 1992. So obviously, a fanaŋ ye a la part play le. Mayoriyaalu niŋ fonkoolu, wolu keta APRC timeolu kono le. So whatever Yankuba does, well, Yankuba would, niŋ a maŋ repent, a be a tara la a ɲaato le. Bari ali ŋa duwaa a ye jaata kendeyaa la fo a si repent noo, i si a je a kana bula Seytaani la mantoolu kono. Hadamadiŋo bee, m bee ɲanta n hakkiloo tu la le, m bee lem. Ali m bee ŋa n hakkiloo tu ɲoo hadaaɲoolu to. Uncle Yankuba ye mennu ke. Niŋ ntolu ŋa m bula a fee n ko, Uncle Yankuba ye ɲiŋ kuma dimindiŋo le fo, bii a be saasaariŋ, m be kuma dimindiŋo le fo la. Silaŋ ntolu niŋ Uncle Yankuba naa fatata muŋ ne la? Baadiŋolu. Nte hani President Adama Barrow, niŋ Ala maŋ tanka la, niŋ saasaa laata a kaŋ, m be duwaa la a ye jaata kendeyaa soto, ŋa a buutee a kendemaa politikoo la karoo la. Bari nte buka duwaa moo la kuuraŋo la, m buka duwaa moo ye kooroo la. Hani m maŋ wo duwaa. Ali m bee ŋa a kata, n kana wo duwaa. Haa, niŋ a laata moo wo moo kaŋ, m bee ŋa a loŋ ko Ala le ye ɲiŋ dunoo laa a kaŋ, Alamaa Ala ye a bondi a kaŋ. Uncle Yankuba, m be duwaa la a ye, Ala ye a so jaati kendeyaa la, Ala ye a so a faŋo la, a ye jaati kendeyaa soto, ko a ɲanta a soto la ɲaameŋ. Alamaa kuuraŋo bondi la a kaŋ kiilaa horomoo to. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Khadimu Rasul.